dhewe gak tamattu napa jenengan boten eling nak sing ngengken haji ifrad ku jenengan ya aku eling ya lah kok boten tamattu kados kula sik lakoni ae aku ora aku beda mbek kowe berkali-kali haji wis poso wisol nggih ngoten nabi ku nglarang wisol nglarang napa wisol poso sing terus 24 jam ternyata berkali-kali sahabat menangi nabi wisol ya Rasulullah engkau itu melarang wisol tapi engkau sendiri kok wisol lastu kahayatikum aku ora kaya kowe jare bitu yutmini rabbi wa yaskini aku ora kaya kowe aku poso lah tetep diparingi mangan pangeran mulane kuat akhirnya sahabat kan tambah iki lali tak khususiyah lali tak khususiyah repot lah pentingnya ulama ya iku ulama iku sing duwe riwayat dilali di khususiyah ya wes akhirnya mulane omong kosong wong ra butuh ulama iku omong kosong tetep wong butuh ulama sing ngaji ne wae sinaone akeh tapi kamu jangan berharap ulama itu wong populer wong hebat tetep kalah mbek iki gede kula mbek iki gede tetep kalah populer kalah pengaruh tapi nak bener kula kan gua pede mau wae kula ning donya kalah lah tetep pede karena wong sakniki niku kuat kita ini yang alim takdire tahqiq itu karena kita lokal diistilahkan lokal situ mau kitab bener bora ilmu ne botok bora karena dia populer nasional iki kiai nasional kok nak khilaf ambek kita jenenge lokal ambek nopo nasional kowe gelo berarti kowe ora ulama aja gampang nopo gelo wis kowe kudu rido iku tok dari pengira kula ge biasa lah tapi tetap wancam ning akhirat tak lawan ning akhirat jelas populer kula yakin aku yakin saya berkali-kali loh debat sama kiai nasional ya mereka rata-rata punya GR nasional wedine tak ancam jenengan kiai donya tok aku kiai donya akhirat tak ancam wedi karena repot itu tadi kita ini yang tahu persis teksnya Quran hadis kadang kita nggak keterucut amdan bilang Nabi pun pernah lupa dan ini tidak dalam konteks mengurangi harkat Rasulullah tapi itu memang kenyataannya dan itu jadi baik bagi Islam kita sebagai ulama tahu betul bahwa nisyanu Rasulillah lupanya Nabi ini nanti baik karena menjadi sunnah tapi mereka enggak ini dianggap pelecehan dianggap macam-macam begitu juga tentang ulama kita tahu ada madzhab Imam Ghazali yang dilawan sekian ulama ada madzhab Imam Syafi'i sekalipun yang dilawan oleh ashabnya sendiri saya punya datanya karena kita ulama kita peneliti tapi dia ada ulama masa Imam Syafi'i salah roh aku tak dudono tak bireni di kitab Mahali Imam Syafi'i fatwa di kaul jadid nak waktu maghrib itu wong wudu sholat 5 rakaat waktu maghrib entek itu justru kaul jadid semua ulama melawan Imam Nawawi melawan Imam Ghazali melawan karena sing bener waktu maghrib itu nganti ilange mego biasa tentang Imam Nawawi ngendikan walaisa lil jadid hadisun sahihun fatwa Imam Syafi'i dalam hal ini gak ono hadise tenang ae padahal sing ngomong ashabnya napa nggak apa-apa misalnya sampai suatu saat sampai alim alama fatwa ini Gus batal demi hukum nggak apa-apa kayak kasus B3 kamu nggak apa-apa bilang ini nggak apa-apa karena menentang konstitusi misalnya tapi kamu harus pastikan kamu lebih alim dibanding saya ojo ngomong ngono tok pastikan anda lebih alim misalnya Gus apal Allah juz aku tolong siji misalnya apalah ya nggak apa-apa saya omong-ngomongmu lah misalnya begitu tapi ya itu banyak ada fatwa Imam Ghazali yang ditentang ulama banyak misalnya tentang ilmu filsafat beliau ihya itu dipakai kecuali yang terkait filsafat ada fatwa Imam Nawawi tertentu yang dilawan orang setelahnya sama karena aji takrib Pak bingung hadza masohahu Nawawi fi raudhah tapi masohahu fi tahqiq beda wong sitok ning kitab raudhah ning kitab tahqiq dan saya punya kitabnya semua sing aran wong sitok Mbah Nawawi pas jaga bobi wong sitok ngarang bariku muni kamu bilang masa ulama lupa benar ya ndak memang itu ya sudah begitu sunai pengira makanya kalau Nabi sedang begitu besok sahabat ditanya ya Rasulullah ini wahyu apa enggak makanya masyhur hadis akhirnya dipakai orang sekuler meskipun hadis itu sahih itu yang masyhur ketika Nabi bikin satu cara tertentu urusan dunia terus cara yang dipakai sahabat ternyata lebih jitu karena ini urusan dunia ketika Nabi kalau saya ngomong dunia itu antum a'lamu bi umuri dunia gue lebih roh nak urusan dunia tapi kalau saya ngomong tentang Allah dan akhirat
kamu harus membenarkan karena saya tidak mungkin bohong, tidak mungkin keliru. Tapi nak ngomong dunia, oke nak karep ya turuti, nak ora ya ora apa-apa, kowe luwih rondo. Yo nggih to, misalnya tentang konsep bertahan hidup dalam kemiskinan, aku mbek Ruhin pinter dia. Mboten fair mawon pinter di. Pinter Ruhin, cara golek utangan, itu tetep pinter Ruhin. Aku ulama. Ayo, cara berpenampilan kiai tanpa ilmu yang banyak, pinter kowe kan. Modal ilmu pas-pasan, jubahan, fatwa meyakinkan kan, pinter kowe kan. Artinya ada hal-hal yang Nabi pun kalah dengan umatnya kan. Misalnya urusan do, pokoknya urusan kerayu wong wedok, ya mesti pinter sahabat. Yang Nabi nganti gawok, sampean tak ceritain ini kisah nyata. Sahabat Abdurrahman bin Auf niku hijrah lagi seminggu. Niku pinter dagang ning gone Madinah. Mergo mancan mentale pedagang yo ganteng. Ku hari kesekian wis entuk bojo. Nabi gawok. Jong kowe ketoke kok guyang-guyu raimu kok rada abang kena apa-apa kowe dipriso. Wah plompon payu ra biru. Nabi ku kok iso maksudnya mong perantauan lagi seminggu wis entuk napa? Bojo. Nabi ra iso pinter. Jadi jangan kira ngomong gitu tuh pelecehan pada napa? Nabi. Sahabat pinter. Paham ya? Jadi kayak kudu roh, jadi kadang sing mbok sangka kekurangane Nabi pancen Nabi khase kudu ngene iku, kudu ra paham donya, sing paham sahabat. Lane golek bojo pinter sahabat. Konsep perang Khandaq wong roh kabeh iku konsep sinten? Salman Al-Farisi. Ora kok kowe muni ngene, wong Nabi itu panglima perang, harusnya idenya Nabi paling brilian. Ya ora oleh wong sunae ngono iku urusan donya, tetep nyatane kabeh tarik sepakat iku idene sinten? Salman Al-Farisi. Sesuai kan nyejarah Nabi itu perang tandingnya paling hebat. Tiap perang tanding Nabi goblok kowe. Nabi kok dukon perang tanding. Bangkune sahabate biyen to kabeh tapi mbake ketuane dikon perang apa? Tanding. Wong sahabate sarap kowe. Wong roh kabeh ketika ada perang tanding kon maju Ali, Hamzah, sinten Khalid bin Walid. Wong roh kabeh ketika peristiwa perang Khaibar. Perang Khaibar lucu, Nabi ditantang mbek wong kafir. Nabi yo seneng ae. Mat iki nak perang terbuka wis sing mati kakean. Ayo do perang tanding jago entokno jagoku tak takon. Dari Nabi ya iya aja. Nah, tentu mereka maksudnya itu Nabi, tapi kan yo lucu guys, bayangno. Wong kiai perang ora lucu, pemenang apa? Nabi. Lho mboten sampean ben ro, makanya bener qodiyat. Qodiyat itu ingin memastikan makna ayat ini normal gitu Pak. Makna ayat ini normal. Akhirnya Umar yang mau maju, ya Umar yang terkenal. Jadi Kanjeng Nabi, jangan kamu Umar. Karena Umar itu emosinya tinggi, orang emosi tinggi itu udah baik kalau perang apa? Tanding. Jadi Nabi, aina Ali, jadi Ali di mana? Tengkemah ya Rasulullah, udah ikut perang sekarang tengkemah. Gua armat itu belen. Jadi gua apa? Armat. Mbak arani rasupan meneh Ali kok napa? Belen. Wong hadise gua napa? Armat. Belen. Lah Nabi ku ya lucu, tapi ya fatu celuk Ali. Jadi celuk didoni mbek Nabi mari. Terus kan perang tanding mbek sinten? Marhab. Anggere sing kalah berarti dianggap kalah. Lane masyhur anggere ana wong tawasul pencak silat iku senengane tawasul mbek napa? Ali. Mergo sing tukang perang tanding Ali. Dadi mari si ilmune kangelan yo mari si napa? Perang pencak silat. Tapi mbek kancane dhewe cara perang tenan yo ora wani padha. Akhirnya marhab perang mbek sinten? Artinya banyak sekali. Jadi kita tetap nyifati Nabi itu panglima terbaik, ahli strategi perang terbaik. Tapi kau ora usah mungkiri detail-detail cerita. Nak sing di konsep Khandaq itu misalnya Salman Al-Farisi. Kau sing perang tanding Ali. Kau cokok pepe darani Nabi konsep terbaik. Sing dua ide ku Nabi, liane raro ya mungkiri tareh itu terus. Paham ya? Jadi ini kalau terangno detail ben sampean nganggep ayat ini normal. Di Nabi lupa itu normal karena titik lupanya jelas dan setelah itu dikonfirmasi ulang. Oh iya cong aku mau lali. Nah lali Nabi terus jadi peristiwa banyak. Masuk nak kue poso Ramadan kok lali mangan, ya terus nawai. Tapi nak mangan nanti gelegean ngombe ya bos. Pokoknya Nabi ngendikane kue nak lali mangan ya mangan naik. Iku rezeki kau pengen. Ya akeh sahabat sing lali. Sing parah iku lali. Jima lek parah to. Parah iku. Sarap menane. Yo ono ae sahabat sing lali no. Bariku matur ya Rasulullah kula rusak. Kenapa kok rusak? Badhe ngeloni bojo kula padahal napa? Ramadan. Dari Nabi. Lah kowe iso merdekakno budak mboten. Poso 2 wulan. Lah poso Ramadan ora ketrudut jima malah kon masuk.
dikon poso 2 wulan berturut-turut. Ya ana ngono faat imsiti namiskinan jare Nabi kowe ngekeki wong swidak miskin. Jenengan wis sepundi wong paling melarat tuh teng desa kula-kula. Nabi pusing kan ngadepi kere. Lah iya kekno sinten ya Rasulullah? Kekno wong paling melarat ning desamu. Bener to Nabi? Ya Rasulullah ma baina labataiha afqaru minni. Sak kawasan mriku paling fakir niku kula. Akhirnya Nabi mlebu kamar njupuk sak miktal. Sak karung napa wis pokoke sak cangkingan napa kurma ya wis tasaddaq bihada cek takone kekno sinten yo kekno pangan kowe sak keluargamu wis iso jima ijentuk kabeh ahli hadis sepakat hadis ku sahih kemproh to wis jima dikeki kafarah ora kuat malah entuk ya sing ngene iku kelakuane sahabat ngono. Nah terus saya darani sahabat wong hebat kabeh iki pelecehan dia semuanya orang hadis kok pelecehan. Lah kula tuh sering berhadapan-hadapan mbek Kiai Nurmati, ngaji ini ora khatam normatif tok, ora siap mendengarkan. Lha sing cerita iku Imam Bukhari, Imam Muslim didarani sahih sak donya kok jenengan gak siap. Kok gak siap ini secara etis? Lha kabeh hadis hukum berangkat kok kesalahan-kesalahan ngeten iki, paham nggih? Kabeh hadis hukum barokah wong salah. Nggih barokah wong napa? Salah. Umpama ora ana salah ora ana hukum. Iwa kaya ana polisi barokah kriminal. Engko ora ana kriminal ora ana polisi. Pabrik sampo sing lahirno wong sugih-sugih mergo dagangan sampo mergo ana kutu. Gara-gara ana tumo ana napa? Sampo. Akhirnya banyak pekerjaan. Mulane sing paling berhasil gawe lapangan kerja apa? Kutu kan. Lha kok ngono wae manusa. Gara-gara wong sililitan ana pabrik tusuk napa? Lha iku berapa miliar tak desa Indonesia. Mok barokah selilitan. Lah yang sing profesor ekonomi ora iso ge lapangan kerja, kutu mbek selilitan iso. Mulane wong nak ngalim ngerti ayat-ayate pangeran. Wong profesor doktor ora iso ge lapangan kerja, kutu iso iku pangeran. Lawanan nak gelem wae ora iso. Wis ngono pangeran, kadang salah dadi hukum sing dikenang ila yaumil. Kalau nu gadah cerita, wong salah gak sopan sing dikenang wong nganti mati, bahkan nganti akhirat. Dan hadis itu paling populer sedunia. Sampean wae apa? Iku disebut almaru ma'aman ahabba. Kabeh wong ra ngalim seneng wong alim. Mergo alasane almaru ma'aman. Padahal hadis itu terjadi sangka kecelakaan rasopan, kecelakaan sejarah. Masyhur mutawatir. Yo baru kayak celaka iku mutawatir. Kan Nabi pas khutbah ini ngono tenan. Nabi pas khutbah artinya apa? Di depan umum. Abu Hanifah itu anti hadisnya Abu Hurairah karena sering pribadi. Dia masih mencari syahid, ada sahabat lain yang meriwayatkan karena hadisnya sering pribadi. Misalnya Ruhin tak jak melaku-melaku mbek kula terus cerita, dawuh Gus Bahak ngene misalnya. Kan Mustafa iso ora percaya. Soale ngedebuse Ruhin. Utawa ra niat bodoni tapi pelupa kan delok potongane. Paham ya? Potensi salah kutip kan banyak kan? Tapi hadis ini ndak. Makanya kalau Abu Hurairah meriwayatkan hadis dari Abu Hanifah hatta astasyida, sehingga saya cari sahabat lain, maksudnya ada penguat. Tapi hadis almarhum Anhaban enggak, Nabi pas khutbah ini rungokno tenan, Nabi pas khutbah di depan umum. Nabi terangno kiamat, praharan neraka swarga. Wong arabine ya nang masjid wong akeh depan umum. Makanya ini nanti jadi mutawatir. Nabi disomasi, ya Rasulullah, kok amen bakas kiamat terus. Kiamat piyambak niku kapan? Mata saah. Bener, gue bakas terus orang jelas tanggalnya, jadi kurang ajar ya. Itu kurang ajar atau orang? Itu kurang ajar. Wabe sahabat memandang dengan kebencian karena nggak suka kan Nabi khutbah kok tiket disomasi. Tapi dasar butuh Nabi nggak jawab terus khutbah. Akhirnya sahabat ini pikir-pikir jagongan dia omongan. Sami'a fakariha maqala. Nabi aslinya pireng cuma arah berkenan jadi gak gelem jawab. Sing sitok jawab, sing sitok. Ya aslinya Nabi ku piye? Pancen ra pireng. Pancen Nabi gak pireng. Dasar wong Beduwi ana sing ndukung, mungkin Nabi ra pireng. Ya Rasulullah, mata saah dibaleni. Nabi cek terus khutbah. Ping 3 akhirnya tambah banter ya Rasulullah, mata saah. Kiamat niku kapan? Akhirnya Nabi jawab, ma'atattalah. Ma'atattalah. Lalu yang kamu persiapkan untuk kiamat itu apa? Tokak takok kiamatnya kapan? Lagi persiapan apa? Boy? Gendenan kan mikir.
Fawwah ma'adatulaha kabira sholatin wala shadaqatin. Kula mboten gak ada persiapan poso kata sedekah kata. Walakinni uhibbuka. Nggih modal kula namung seneng jenengan. Itu Nabi di depan umum jawab almaru ma'aman ahabba. Wong sok ben suwargane bareng sing diseneng. Itu sahabat spontan keplok kabeh. Saya belum pernah dengar hadisnya Nabi semenyenangkan hadis ini. Itu kan lucu kan? Karena kita tidak mungkin ngamal kayak Rasulullah, tapi kita mencintai Rasulullah. Terus digo dalil nganti saiki wong ra siap soleh tapi seneng wong soleh. Ora siap ngalim seneng wong. Apa hadis ini berangkat sangka kecelakaan ora napa sopan. Tapi siapa yang memungkiri barokah hadis keliru iki, paham ya? Jadi jangan kira peristiwa salah itu ora barokah. Hadis almarhum man habba itu mutawatir. Karena di depan umum pas Nabi apa khut. Coba andikan yang cerita itu Abu Hurairah yang ketika dijak melaku Nabi. Kadang butuh istisyad, butuh kepastian disaksikan sahabat lain. Disebut hadis ahadi. Hadis napa? Ahadi. Niki mutawatir di depan napa? Ana mangkelnone bareng. Dadi sahabat eling tenan jawabe Nabi perkara bantah-bantahan bareng. Paham ya? Tapi coba tiru kok ana sing takok ya ora. Niki sepundi Gus cangkemmu ora oleh. Karena itu sudah ide gak lugu wis. Anut-anutan, nak mau kan Arabi kan spontan. Nak kowe anut ngono kan wis rekreasimu kan. Paham ya? Terus normal ya apa yang dialami Nabi, dialami sahabat itu sifatnya lali, cek rodok ra sopan macam-macam lu napa normal. Ora usah berlebihan kultus sing akhirnya malah salah tempat. Iku wae saniki lo kepengin jenengan kudu yakin mbek riwayat ma kuntu ansa walakin unassa li asmi. Aku ora lali tapi be Allah diparingi lali. Ben dadi sunnah. Ben dadi napa? Sunnah. Ya karena orang enggak mungkin kan wong ora lali ku ora mungkin. Sak top-tope wong tetep lali. Mulane Quran buta mushaf, misale hafite lali ku sing nyemak eling. Lah sing nyemak eling mergo maca mus. Nek gar hafite wallahu alimun. Mamang dene alimun hakim ta hakimun alim di surat Yusuf alimun hakim ta hakimun takok hakim. Kalau nanti rian mondok teng Kudus ini kan berposo Ramadan rahataman Quran. Ayat wa hadukum an takuna lahu jannatum min nakhil wa anabin tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat wa asabul kibarus wa wa ma tamaluna khabir sing gitu. Dari makmume basir, sing imame gak trimo khabir. Makmum kok gak trimo. Perkarane dekne ilinge basir, imame ilinge khabir. Lah akhirnya makmum liyane delok-delok. Dadi repot, pancen menungso, lha pancen apa? Sing eling basir ya ben basir, sing eling khabir ya khabir. Ternyata rumusnya sederhana, delok-delok lah lucu. Padahal pas sholat tarawih, pas sholat apa? Ya akhirnya rumusnya apa? Ya delok kan? Gak dibang bantah-bantahan basir ben apa? Khabir. Amin. Terus niki ayat niki normal. Sampean harus menganalisis kaya analisanya kau di sinten iya. Tapi nak tafsir Sawi ini yang menyarai Jalalain nggak terima. Apa yang dikatakan Imam Suyuti itu salah besar. Nggak ada peristiwa itu. Karena tidak mungkin Quran disesali selain apa Quran. Ya semua. Nah itu ulama. Kira sama melo-melo. Ulama itu boleh-boleh. Itu Imam Sawi menentang betul teori itu. Dia didukung oleh Imam Fakhrur Razi yang ngarang kitab Tafsir Al-Kabir. Tapi Imam Suyuti didukung oleh ulama-ulama yang lain. Udah sampean mbok dukung sapa ya ora ora. Wis ora ora madhabe sampeyan. Yes, ora ora madhabe sampeyan wis ora ora. Tapi yang jelas kula suwun masalah-masalah basyariah Nabi nu kabeh dadi barokah ila yaumil qiyamah. Wong Nabi nu ngendikan lucu, seni, kula seneng Nabi njen seneng. Wong Nabi nu napa kan? Sampai tak ceritani, santri gak sering kodok subuh. Ngerti kodok subuh? Salat subuh kan. Lho ngono iku ya ana hadise, macam Nabi yo tau kodok tenan, ya repot. Dan hadise sahih, mau bedane Nabi pisan sak umur napa? Pisan. Lha tapi nek kowe muni ra tau keliru, nek hadis sahih jelas Nabi nate napa? Kodok. Masalahnya beda mbek kita kan jumlahe kan. Tapi kanca kula kurang ajar, Gus niru Nabi tambah sering tambah apik. Oh cangkem kok. Ya Nabi kan kodok pisan, jadi niru Nabi tambah sering tambah apik.
Oh diasem. Ya Nabi itu kan poso Senin Kemis ya arang-arang kan, tapi poso Senin Kemis sunat ila yaumil. Ya. Sampean tak ceritani ben sampean ngerti ilmu usul fikih. Kulo nak sering sinau usul fikih. Hadis kunut ya kunut kados mazhab Syafi'i ini. Kowe aja darani nak kunut iku NU, nak ora kunut Muhammadiyah goblok kowe. Wah, jokono NU ana napa Muhammadiyah. Wis kali-kali nganggo ukuran wong alim, sing kunut itu Imam Syafi'i, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Imam Malik mboten kunut. Nak kowe darani kunut dimulai Muhammadiyah berarti Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Muhammadiyah, Imam Syafi'i, NU. Oleh goblok kok ora barbar. Mulai aku raro NU, raro napa Muhammadiyah. Rohku Imam Syafi'i darani kunut sunat, nak Abu Hanifah, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal darani mboten napa sunat. Lah nak partai-partainan polling aku ikon menang telu kan. Telu musuh napa? Siji. Tapi Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika beliau berpendapat kunut sunat, itu tahun sekitar 1050 apa 150 sampai 204. Itu Ahmad bin Hanbal masih hidup, Imam Malik masih hidup. Imam Syafi'i pernah dibantah begini. Kamu kan tahu ya Syafi'i bahwa Nabi hanya kunut 1 bulan. Masyhur kan Nabi itu pernah kunut hanya apa? 1 bulan. Itu pun kunut nazilah. Itu pun kunut apa? Nazilah. Itu masyhur anna Rasulullah qanata syahron yatu ala ri'lan wa dzikwa nda usaya asad Allah wa Rasulullah. Itu teng teks Muslim redaksi ini ngoten to. Anna Rasulullah qanata napa syahron napa sing ndongakno maksudna napa ala ri'lan wa dzikwan wa usaya asad Allah wa Rasul. Karena penduduk ini membunuh para hufadzul Quran, para hamalatil. Imam Syafi'i jawab begini. Andaikan Nabi sholat sunat sekali saja qobliyah atau ba'diyah, apa menjadi sunat hanya sekali itu saja? Jawabnya penggemar-penggemar Malik Allah. Ya sunatun ila yaumil qiyamah. Saya sampean tak bedheki Nabi sedekah pisan pindho apa tiap detik sedekah? Pisan pindho kan, mosok sedekah mulai tangi turu nganti sare meneh kan ya ora mungkin. Tapi sunate sedekah ila yaumil qiyamah. Nabi poso Senin Kemis selalu apa sekedar pernah? Sekedar pernah kan. Tapi pas Senin Kemis sunat ila yaumil qiyamah. Lah kunut itu Nabi tidak melakukan terus, tapi hukumnya ya kudu sunat ila yaumil qiyamah. Karena perilaku kunut tahu dilampahi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena delok kiasiku ya perkara kan perkara kodok kan perkara. Maksud sekarang kasus kan apa? Kasus. Tapi mang Nabi pernah kodok, kabeh hari hadis sepakat Nabi nate kodok. Masyhur kan Nabi tindakan terus tidur teng guwa. Zaman riyen anak niku. Iqla lana ya Bilal. Aku yo ngantuk Bilal. Ya nak ngantuk sare mawon. Nah, tapi aku iki wedi nak ra salat subuh jadi Nabi. Cara mriki ki jam kali. Ya Rasulullah, saya menjamin nanti saya yang bangunkan. Oh, dari Bilal. Ah, ternyata Bilal keturun pisan. Nah, itu kan. Jadi santri keliru ya penting. Bilal keturun. Mulane ana kiai kok fanatik nemen-nemen ora pati ngalim. Wong kodho iku tau dilakoni Nabi kok dhekne gegere gak karuan, paham iki biasa mawon. Jumlahe eling-eling. Akhirnya sampai tersengat matahari panas cara mriki nggih jam 8 napa setengah 8. Terus Nabi wungu, "Ya Bilal, janjimu piye?" Jawabe Bilal lucu. Akhodani ya Rasulullah ma akhadta. Sing dialami kula kaya sing dialami jenengan. Sami-sami sami-sami keturunan ya kacau to Bilal. Jare sapa Bilal gak tau nyalano Nabi. Artinya jare soal qadha kan ya sama. Kenapa harus ada yang salahkan? Kula nggih ngalami kados jenengan. Sampeyan kalau gak percaya lihat di kitab Mahali, di kitab Fathul Wahhab itu. Kitabul Adzan. Apakah disunatkan adzan untuk sholat qadha? Kabeh ulama Syafi'i sepakat sunat. Dalile mergo Nabi pas qadha ngongkon Bilal adzan. Ayo, Nabi lali qadha barokahe ditemukan hukum qadha lah disunatno. Lah saiki santri nak qadha rawani adzan. Walane kena qadha kan kudu adzan tenang. Iki sunah Nabi nak qadha iku apa? Adzan. Paham ya?
Makanya ora usah berlebihan menganalisis makna ayat ini seakan-akan ada Quran diselipi napa setan. Itu ndak masalah. Artinya ndak masalah toh nanti tersortir. Nggih, napa tersortir. Disebut fayansakhu ma yulqi syaitan tsumma yuhkimu wa napa ayat. Dipaham ya, misalnya ono kiai salah, nyatane ya ora dadi musibah kanggo agama. Agama ya baik-baik saja. Mulai dulu tuh ada kiai punya kasus entah penipuan, entah macam-macam. Agama ya baik-baik saja. Karena orang yakin dalam hal ini Pak Kiai salah. Dokter ya akeh sing malpraktek, wong itu tetep butuh napa? Polisi sing kasus oknum ya kathah, wong itu tetep butuh napa? Polisi. Mengenai kula ngerti keluwi kiai Gus kiai kok sing salah ya akeh. Sing salah akeh itu dibutuhno tenang ae, agama akan baik-baik saja. Ku aneh, kula resah Gus nek ana kiai sing salah, wong awam ora apa-apa. Lho salah iku awam lah ya masalah, padha-padha dihisab. Masa nek wong awam salah terus gak dihisab. Ki malah tekelek iku ngono. Selama ini kadang kiai-kiai lah cara berpikir, lho nek wong awam salah gak apa-apa Gus iki kiai ora ana ning Quran hadis.